Amasan mun chom chom a ka channel hin ve viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule nangho support na jal le Pathen in damna eipeh na jal a video thah thah sem thei a ka um jeh in Pathen kathangvah in. Chule tuni nikho a hi lou hoitah khat kahin sei ding ahin, hichu ipi ham itile Gotu Kola, eiho paova changkong che akiti in ahi. Hiche hi tahsa a dinga damtheina ahi dan point sagi kahin sem ding, alou hi ipi ti sem ding ham ti jong kahin sei ding. Chule achaina phat le side effect kahin sei ding ahi jeh chun video hi achai chan gei hin vechih dingin jong kahin tem uvin ahi. Chule changkong che hi akhang akhang a Asian mite ho hin natna jat chom chom janna in ana mang uvin, chule neh le chah lah a jong hin ana mang uvin ahi. Adeh a Chinese medicine, Ayurvedic medicine kiti ho jong hin amaho hin amang ji uvin, chule Southeast Asia ho lah a hin a common dehset in ahi. Hiche hi tahsa a dinga aphatchom dan chu ahile, ama hin ilhuh ho jong ahatsah in, vun damna in jong apang in, chule ithin jong hi ama hin asuhat in, chule kal a dingin jong damtheina ahi. Chule hiche hi alou ipi ti sem ding ham itile, changkong che hi nasop thengsahna, asil a jong naneh jing thei. Hichung chona chu nasop thengsah ding grinder a nagoi dia atui nameh lhah a atui jong nadon thei. Grinder nanei lou ahi jongle ama hi nasop thengsah ding, atui na-om ding, atui khu nadon jing thei ahi. Hichu alou sem ding dan hi intin, chule tahsa a dinga aphatchom dan point sagi ho hi khat khat in hin sei tau hite. Akhatna a chun changkong che hi ineh ahile ama hin ilhuh hi ahatsah in ahi. Studies a aseina uva chun changkong che hin ilhuh hi hoitah a asem hoi ji a, chule ilhuh tha hi ahatsah a, ilhuh ahung lhasam thei ho jong hi ama hin avengdoh e tin asei uvin ahi. Anina a chun ivun lah a stretch mark ahung um ding ho hi ama hin asulhom ji in ahi. Stretch mark hi ipi ham iti ahile, nupi hon nao anei chai tengle a-oivun lah pol ji, hiche ho khu kiseina ahin, ajeh chu hiche changkong che hi ineh ahile ama a hi terpenoids aum jeh a chu hichun itahsa a collagen production hi ahin sem hoi ji a, hichea kona chu stretch mark ahung um ding ho jong hi avendoh ji a, chule ama hin ivun jong hi asem hoi ji ahi. Athumna a chun itahsa a hama ki-at khahna ho toh meikah hon jong akimang in ahi. 2010 Review of Studies research a aseina uva chun hiche changkong che hi tahsa ki-at khahna hama chule meikah ho a dingin jong lou hoitah ahi tin asei uvin ahi. Ama hi inu teng ahile kintah a ihama ho le meikah ho chu damvah ji ahi. Hichu iti bol ding ham iti ahile, changkong che khu nanui ding, atui nameh lhah ding, nahama lah a chu atui chu nameh lut ding, ahilou jongle meikah lah a chu atui chu nameh lhah ding ahi. Alina a chun lunggim gim jing ho dinga jong lou hoitah ahi. 2013 review a aseina uva chun hiche changkong che hi atui idon a ahiloule ineh ahile ama hin lunggim nei jing ho dinga jong lungthim hi ama hin asuh ol ji a, alunggim jong hi asuh daipeh ji ahi. Angana a chun Alzheimer's natna ajanna in jong akimang in ahi. Hiche Alzheimer's natna hi ipi ham itile lhuh natna ahin, lhuh thung tina ahin, chule hiche changkong che hi ineh teng ahile ama hin ilhuh hi ahatsah ji a, chule ilhuh thajung ho jong hi ahin hatsah ji a, hichea kona chu lhuh natna ho jong hi hatah a avendoh ji ahi. Agupna a chun lungthim tha hi akicholdo sah in ahi. Hiche changkong che hi ineh teng ahile ama hin ilhuh ho hi asuhhat ahi jeh a chu lunggim lungkham val jeh a kigelgel jing antidepressant lou ne ho a dinga jong hi lou hoitah ahi. 2016 review a aseina uva chun mi 33 hi lunggim lungkham jeh a amaho hin antidepressant lou ho hi aneh uvin, hinlah hiche khel a chu changkong che hi ni 60 sung aneh sah uvin ahile, ni 60 jou chun alunggim alungkham nau ho chu alhom e, aol chom e tin amaho in jong asei uvin ahi. Asagina a chun jan imut theilou neiho dingin jong lou hoitah ahi. Kimkhat chun jan nomtah a imut theina dingin pharmacy lou ho ana jih uvin, chule mi konkhat chun hiche changkong che hi jan imut theilou anei teng uva ahile, aneh uva ahile amaho dinga jong jan a nomtah a kicholdona apeh ji lou hoitah ahi tin jong asei uvin ahi. Chule changkong che neh le don jeh a side effect umthei ho chu ahile, akhatna a chu oisung noplou, anina a chu luchang nat, chule athumna a chu imut suhsuh jing, hiche hi akinei thei in ahi. Hiche ho chu nanei ahile, natahsa toh kitoh lou tina ahin, chule hiche hi ipi jeh a um ham iti ahile, changkong che ineh a idon jou tengle hin, nisa noiya ium sotna hile, nisa hu ho a kona chu hitobang chu kinei thei hijeh a chu, ahithei chan a nisa lah a um sot lou ding, chule ipotdoh a hijongle sunscreen hoitah a man ji ding ahi. Ahile, tunia dinga changkong che tahsa a damtheina ahidan jat chom chom ihin seithei chan u chu hichan chu hihen lang. Hiche video hi navetna nangin naphatchompi ahile, midang in jong aphatchompi a, tahsa damna anei theina dingin share ana bol cheh dingin jong kahin tem uvin. Chule video achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, naumna mun cheh uva damsel tauvin.